ole tun chuma hang coral reef chan chin kan ngai thadona coral reef chu enge ni lung an ni em ilo enang u corals te hi lung an ni lavaran sa an ni ma zoka an to theibok ani coral te hi ran sa te takte polyps an ti hi ani polyps sang tam tak te hi colony angin an chenga chu coral reef an ti hi an ni polyps te hi an thi po in an chunga athar an lo tau le zel chi na ma se an non tau that le do hi chuan an sak em china chu wang chuan sangha chen khat chuan in atal an hmang china puk atal an hmang chi tina ani chu a picture kan mu ang hian coral chua an moi ema rong po chi sang a om ani anoi no purple te asen lo pink te avar white te po an om ani the great barrier reef hi khovela coral reef hi khovela tamna ber ania he reef hi coral sea Queensland Australia mani coral hi kum sangkhaza was somriat pakhat akan anlo muchuak ani heng coral reef house hi anmoi ema wangin michen khachunan la mantau takin an shalchina chu wang chuan march sang ni som panga akhan Queensland government ten reef 2050 plan anti a hemi hi coral reef ho timang lova anzor mai melo nana polandin ani nge ole khati jong kha tut tuma kan zir theile en thei chu ni mai seng thil dang request tu te in nei chuan comment lama in lau sei don ania khir tu song song te in zawai chunga lom thu kan soye